Buena mano, partner. Buena mano. Buena manong aldaw kan bulaning Marso. Opo. Time flies so Marso na. Nako, nakatapos na su bulan kang pagkamuot kumbaga. Kamusta lamang sa Pebrero mo? Of course, maugma, diba? Sabi kan na ano iyan, nagmamati sa taong Oo, yan. ano da? Sana all. Sana all Sana na. all. Oo, Maray man diba? pala so Yes. bulan kan Pebrero. Oo naman. May diba? nagka-reling ka sa Facebook na nag-post na Goodbye February. Tiglak tawanan nila sa bulan ning Pebrero, Marso na daan. March, please be good to me. Araw baga kaya na, no? Yan ang paagi kang pag-welcome kan Yes. bulan ng Marso. Ano? Opo. As well, ngunyan man na bulan ng Marso, ngunyan man so Fire Prevention Month. Yes, no? Fire Prevention Month. And kadakol kita ning mga pinag-celebrar, iyo man ang National Women's Month, diba? Dakulun pala ng daradara kan Marso. Ano? Apwera dyan, nagbuo naman partner ang Quaresma, diba? So speaking of Quaresma, that's why may bisita kita ngunya na pagkahapon. Yes, oo, partner ta, ang mga aktibidades, di ba? As in, pag-obserbar kang Lenten season, ngunyan na taon, kumbaga, piglalauman na rurusuon na partner kang mga devotees, as in pilgrims. Sabi nga ni, in physical attendance, ibig sabihin partner, personalmente nang makakapag-atindir sa mga aktibidades, ang lambang membro kang familia, di ba? Tabala, kang inot baga, kang last year, day pa man. Correct. And almost 2 years, di ba? Dahil Yes. sa COVID-19. Yan na COVID na. Akala nyo COVID-19 lang kayo. Opo. Pero sabi nga ni ngunya na taong 2023 moog makita dahilan ta ipig-anunsyo na baga kang Katolikong simbahan na pwede na partner pigtugutan na ang Opo. mga aktibidades. Pero ang challenge naman sa Satuya, di ba? Dahilan sa pigturusan na ang mga restriksyonnes, pwede na kita mag-atindir sa mga aktibidades. Paano kaya magiging meaningful ang Quaresma and mas magiging, kumbaga, yaon sa tuya na pamilya ang pag-obserbar ka ining Lent, di ba? Kaya naman, dahil na pagparapahalo yung pa, makakaiba tango niyan. Personalmente, partner, very blessed kita, partner, ta. Talagang tigbisita kita ngunyan na pagkahapon. Kan sa to yung namumuotan na Obispo Bishop Joel Bong Bailon. Bishop, maray na hapon po sa imo. Diyos maray na hapon man po sa Endo Kuya and Jenny. Maray na pagkahapon man po. Thank you for inviting me this afternoon sa sa program nindo para makapaghiras kan ini magayuno na panahon kan Quaresma or Lenten season. Opo, it's our pleasure po, Yes. Bishop. Ano? Siguro ko, niya gani, sabi nga ni, once in a blue moon ta makakaiba na si Bishop sa programa. Araw kayo Kaya partner, kay puhan mo na mag-ano. matultul mo na. kita, partner. Matultul. Hindi matultul man pala nako. Bawal mo matultul. Matultul kita tayo si Bishop. Okay. But Dahil anyway. ka pa mapig-initan. Dahil ka mapig-initan. Tigdurun na plus na ako, partner, kaya no? Tigdurun na plus na ako. Oo. Pero Bishop Bong, ano man agad po ang tunay na kahulugan kang Quaresma? As in, kasuorin po ini nagpuon. Medyo haloy na ining ko yan, tradisyon na ini. Mga nasa 4th century pa lang kan simbahan, meaning to say mga 400 na taon pa lang magpuon na mamundag ang Kristyanismo. And so dakulang experience manungod sa pagkagada na sin pagkabuhay nin sa tong kagurangnan, inipig po na ng kuyan celebraron kan sa tong simbahan. Inainot ining celebraron duman sa kuyan sa church in the east. Constantinople, yan na mga kuyan sagkod na duman naman sa Western Church sa Rome at sa mga palibot. Eventually ini naging sarong official na tradisyon na nga ni kan simbahan. So siguro magayon hapoton ta kung ano talaga ang kahulugan kay ning Opo. Quaresmang ini. Inot sa gabos sa inhali ang ngaran na Quaresma o ang word na Lent. Ang Quaresma, ang hali ni sa tataramo na 40 o iyon ang more or less ma-identify ta dahil ta ining panahon kan Quaresma is apat na pulong aldaw, 40 days of Lent. It starts on Ash Wednesday and ends in the morning of Holy Thursday. I will explain later kung nata yun ko yan. Basta yan ang 40 days na ko yan.
na ang panahon na tinatalaan para sa Kwaresma. And Lent comes from an old English term meaning to lengthen. Dahil ang panahon na ini, man ini ang panahon na pa-summer baga ini. Opo. As in yaon digdi so summer solstice nga ni, nang gusto sabihin, we have the longest day. Opo. I think that's somewhere in June. So habang ngunyan hali kita sa diklom, kaya nga ni pig-celebrar taman an Christmas at the end of the winter solstice, so shortest day around December 22, 23, 24 dayan. Kapag 25 naglalaba na liwat an aldaw. Kaya magayuno na itong the Son of God, itong tunay na liwanag, iyo man ang pagdatong niya sa kinaaban, kaya nagtataon na nin liwanag, naglilente na ang liwanag digdi sa kinaaban. So, ining Lent na ini is also a time as the days are lengthened, naglalaba. So, yan ang origin da kan tataramon na Lent. So anyway, Kwaresma, ang 40 dias, ini paano may ang biblical ini meaning or reflection kan ko yan. Yao na duman so 40 dias na nag-star si Noe sa arko kan so nagbaha. Ito yaon duman so 40 dekada kan pagbaklay kan kuyan kan mga Israelita o uri pagkauripon sa Israel sa Ehipto, asin so 40 taon nin pagbaklay ninda sa disyerto, 40 aldaw kan pag ayuno ni Moises duman sa bulod kan Sinai sa pag-ako niya kan 10 tugon, kadakol asin so 40 days na pig-stay ni Jesus sa desert na sa tong nadangog kan nakaaging Domingo, first Sunday of Lent, when Jesus was tempted after he spent 40 days and 40 nights in the desert. So ining 40 days na ini are very significant kung natata pinili na 40 dias. Kaya natata Kwaresma. So kung baga, magiging meaningful lang ining ko yan, ining Lenten season na ini, kung hihilingon taman ini, digdi sa mga istoryang ini kang kasaysayan. Dahil digdi sa mga 40 years, yaon digdi sa experience from suffering to new life. Ito duman sa arko, so kauripnan sa Ehipto, so pagbaklay sa disyerto, so pag ako ni Moises kitong 10 tugon na naging simbolo kan pakipagtipan kan Dios sa banwa kan Israel, asin yuto susain ng pagbaklay pasiring sa katalingkasan hali sa kauripnan sa Ehipto towards the freedom of the promised land. And Jesus nga ni, so from his temptation, so pagtest sa iya, duman niya ipinahiling sa sato na despite all the temptations of the devil, he was able to overcome this. And human sa sato, na sa satong pagbaklay digdi sa kinaban, kung kita magtitiwala sa kagurangnan, madadaog taman ang gabos na tentasyon digdi, pero permi nang sa tabang kan mahal na Diyos. So yun ko yan, more or less, meaning kaning panahon kan Kwaresmang ini. And kadakol ining mga events na lalaugan ta, halimbawa inot sa gabos, ito nga ning Ash Wednesday. Natatanag pupuon kita sa Ash Wednesday is simply because at the very start kay inyong panahon na ini, nagustutang sabayan si Kristo sagud sa iyang kamurawayan, bako lang sagud sa kagadanan niya, sagud sa kamurawayan kan sa iyang pagkabuhay luwat. That is what ends this season of Lent and glorious resurrection kagagurangnan. So kung gusto tayo itong makamtan, dahil paglingawan na bako kitang Diyos, kita abo. And that is precisely what our first parents forgot in the Garden of Eden. Kaya iman yan ang inot na reading ka nakaaging Domingo. So istorya kan the fall of Adam and Eve. So natintaran sinda kan demonyo, pinadagkasinda, pinatubod sinda na pwede sindang maging Diyos. Iyo to, kinaon ninda sa bawal na prutas, asin dahil kato nabuksanan sa inang mga mata, bako man talaga sinda Diyos. Iyo to. Kaya sabi nin kagurangnan, ikaabo, asin sa abo ka mabalik. Iyo inan pagirumdum sa sato sa pagpuon kan panahon kan Kwaresma, kaya linalahidan kita, binubugta kan kita nin abo sa satong mga angog, in order for us from the very start to remind us that we are ash, we are dust, and unto dust we shall return. So sagkod po diyan ang sa kuyan sa
for now. So maybe you can also interject your questions or your own personal reflections digdi sa bagay na ini, dahil aram ko igwamang kamuki mga personal na experience man good kaning Kwaresmang ini. Opo. Okay. Sa mga paraan tabay ito po, pwede po, kung may apot po kamo kay Bishop ngayon na pagkahapon, pwede po kamo padaraning mga text messages, sa mga medyo di pa nalilinawan, medyo may mga kahaputan pa until now. Pwede po kamo magpadaraning mga text messages na pwedeng iapot kay Bishop ko niyan sa numerong 0927-398-0955. Padang-padang man sa 0938-891-5475. And maging ang mga naghihiling sa toya ngayon na pagkahapon via Facebook Live, DZGB News Online, pwede man po nindo ibugtak ang sa indong komento o kahaputan mismo digdi kay Obispo. Opo. Okay. So, Bishop, pag sinabi kaya po bagang Kwaresma, katakod na po dyan ining pigapod na fasting. Ano po? Katakod na perwi ang pigapod na fasting. Bishop, ano po ang fasting na anong gustong sabihin po kang fasting? Yeah. Okay. Sa tuyang lingwahe sa Bicol, pag-ayuno. Apo. As in, katakod man digdiyo itong abstinensya. So, fasting and abstinence. Apo. Ang gusto ko ngunang kuya na ipaabot o pagirumdum sa sato na an aldaw nin pag-ayuno sa aldaw kan ito nganing so nakalihis na Ash Wednesday, Miyerkules de Ceniza o pagbugtakan abo. Sa aldaw na ito an aldaw ning fasting, as in sa Biyernes Santo. Iyuman dan, duwa man sa ng aldaw, an pigahagad kan simbahan na kita mag-fast. And sa pag-abstinensya naman, ang gustong sabihin, di kita magkaonin karne. Iyon ang more or less general meaning kan abstinence, na di kita makaonin karne. Sinabi duman kan simbahan na ang ining ang pag-abstinensya, gigibuhon niya to sa gabos na Biyernes kan panahon nin Kwaresma. So, mas tinatawaning doon ining mga Biyernes. Pero actually, sabi kan simbahan, pig-encourage kita, maski sa mga ibang Biyernes kan taon, magayon na maging parte kan disiplina ta ang pag-abstinensya. Digdi, basta ang pigsasabi digdi, dahil kita magkaonin karne. Pero natata karne. Dahil kitong panahon, ito ang so common means nin ko yan, nin pagkaonin mga tao. Bako bang kaito pamusong maraan mga sirata, lalong-lalo na ining ko yan, ining mga so simbahan na nagtatalubo sa ko yan, mas tuod sinda na magkaoning karne. As in, ang karne kaito was a special kind of food. Kumbaga, kaya an sira siyempre ordinaryo na kayo dyan. Kaya basta kung ang gustong sabihin, dahil ka magkaon kay special ng pagkaon mo niyan dahil nagsasakripisyo ka ngani kan sa imong sadiri. So yun yan, so apot mo kuya manugod. Ano ang kahulugan pa kahulugan kay ni nata kita mag-ayuno, mag-abstinensya. It is a call to discipline ourselves. Kung gusto tang sumunod sa kagurangnan, kada ko lang pigahagad sa satuan mahal na Diyos sa sinsaro sa mga requirements niya, so sinabi niya sa mga disipulo niya sa sato. Kung gusto mo maging disipulo ko, tulong bagay hinagad niya. Talikdan mo an sa imong sadiri, asin magpagadan ka sa sadiri mo. Paasanon mo an sa imong krus, asin sumunod ka sa sako. Those are the requirements of discipleship from the Lord. Now, what does that dying and turning away from yourself means? What does that mean? Yung nga nito. So, magpagadan ka sa sadiri mo. Bako itong magsaksak ka, magputo ka ng badil. Bako literal. Literal na. Kundi, sa gagadan mo sa imong kapritso, magadan ka sa imong mga prinsipyo, magadan ka sa mga pag-una mo tama na kung minsan nagiging matagasan puso mo sa pagsabot ng iba. Magagadan ka sa imong pride, tanganing magpakumbaba ka sa kagurangnan. So, iyon mga bagay na nagiging nagtutugdo sa to na mag-focus kan attention sa satong sadiri, asin bahugon talangan sa tong sadiri. Takun para atindiran tan sa tong sadiri, dahil makakalaog dyan ang Diyos. Yan ang pagsasabi ng kagurangnan. So, die to yourself. And then, carry your cross. Dahil ang krus partikan sa tong pagkabuhay, dahil man kita digdi nagaring daing krus. Puro kita man lain-lain, magpuon sa kulog ning ngipon, sagkod sa iriwal sa harong o sa relationships, pagkapirdi sa negosyo, daing trabaho,
pagtios na labi-labi na material, helang na day nauumayan, kadakol, mandain-lain na sa tong krus. At sabi nin kagurangnan, kuguson mo ang krus na iyan, pero na lang itong krus na ikan may kagigibuhan. Igo ki padi kay to na nagsabi na duwang klase daan krus sa satong buhay. Itong krus na kita mismo ang may kagigibuhan, asin itong krus na itinutugot kan kagurangnan. Kunyaon sa si Kristo, yan ang krus na nagtataunin kaligtasan. Ano ang krus na dahil si Kristo? Itong krus na dahil sa sa lang desisyon, napapasubo kita. Halimbawa, nagpaparadruga ka, nagpaparainom ka, yun yan, pagkatapos, igwa ka ng hilang, araw gani, umuya kan mahal na Diyos na, o tinutugot kan mahal na Diyos. Ang tinugot kan mahal na Diyos, dahil desisyon mo, bako man yan, so gusto kan Diyos na magtios kang araw ka, ika na may kagustuhan ka, yan krus yan na dahil si Kristo dyan. Kaya, yan ang krus na ibayaan mo. Pero itong krus na bako kaman may kagigibuhan kundi nangyari asin tinugot nin mahal na Diyos na paasanon mo, iyan siguro tabang tanganing madisiplinatan sa tong mga sadiri, yaon dyan si Kristo. Asin ni katulong pagsunod, ito na nga ni, so magsunod si Kristo. Ang gusto ko sabihin, arugunan sa iyang mga paagi. So, yun we cannot be true disciples of Christ kung ita tutukdoan na sa tong sadiri na sumunod sa iya sa paagi kang pag-deny kan sa tong sadiri. And fasting and abstinence are forms, special forms ngunya na panahon kan Kwaresma. Opo, pero 'di ba partner, minsan na misinterpret yung yung fasting, nagiging dieting kumbaga, 'di ba? Sa penitential season, Bishop, ano po ang pinagkaiba kang fasting sa dieting, 'di ba partner? Kasi iyo ang nagbutuan mo niyan lalo na sa mga millennials kumbaga. Yung pigapo na intermittent fasting, Opo, araw kaya, so pilato, so kung ano-anong mga kanya na di ka magkakaonin karne, o kung minsan puro karne sa na ding maluto, mga araw kaya. Opo. So there are times when you really fast. But these are, depende pa kung ano ang katuyuhan mo. Kung katuyuhan mo magpaniwang, well, bako yan, so fasting na partikan panahon kan ano. Pero pwede mo man nahilingon yan as a form of, kuyan, ang ining Lenten penance. Basta hihilingon mo yan na ginigibo mo. Bako lang ninulita mo yan mong maging sexy, kundi ninulita gusto mo nga na i-focus ang attention mo sa kagurangnan. Sabi ni Pope Francis kunya sa challenge niya sa message for Lent, sabi niya, it is time nga to look into ourselves and to stop looking at ourselves. Magayon ito kayo nito na medyo play of words, pero tama man agad. Kung minsan, we are looking at ourselves, ano, sexy ako, mataba ako, maniwang ako, ano, maskulado ako. Sabi ni Pope Francis, don't look at yourself, look into yourself. Ano ang nasa puso mo? Ano ang nagpapapatos kan puso mo? Natatamabaon ka, natatayusan ang focus mo na ika mag-sexy. Ano, tanganing umawon ka, tanganing magayon ka. Ang tunay na kagayunan, bako man so external, kundi yun nasa loob kung ano nasa puso. And that is why, yun yan gustong dapat na sabihon sa mga nagda-diet. Bakong salaan mag-diet and mag-fast because you want to grow ko yan. So, fit and trim, okay yan. Apo. But it does not always necessarily mean na so fasting na pigahagad kan panahon ng Kwaresma. So, if you put Christ there as a focal point kan sa imong fasting, that's the meaningful way of fasting. Okay. Bishop, may naghapot digdi po, sinta da po, day na sindang pambakal ki karne. Tabako man nga ni sinda da makwarta. Magayon po kaya yan. Day na da sindang pambakal ki karne or whatever na luxurious foods na pigapon. Yeah. Ano da po ang pwedeng suggestion pag abot sa fasting? It's all about pagkaon lang po ba? Yeah. Or ano pa ang pwedeng Magayon po ibuhin yan. nila? Bako lang pong fasting kundi sa abstinence. Yung nga niyan, ko na, pag sinabing day ka magkaon ng karne, tamang-tama nang pa yan. Pira man sa sato talaga nakaka-afford magkarne, Apo. magpakaling karne. So, Apo. kung maski nga ni bagong Kwaresma, di ka talaga nagkakaon ng karne. Ano pa ang meaning? Yes. Pero, pirang bisis ka nagbabakal key-load sa imong cellphone. Yan, anong importanteng mariyan sa imo na makapag-load ka sa imong cellphone. Pirang oras ka nagkukuyang kan sa imo sa social media. Ano ang paborito mong mga pigigibo sa kuyan sa imong buhay? Ano ang paborito mong pagkaon? Jollibee? Ice cream? Coke? Ice cream? Kung kano-ano mga kuyan. Kaya iyon ni ang abstinence.
So, ang bakong gayo so karne, yung nga yan. So, kung di ako nagkakaon ng karne, kung ako vegetarian Apo. o vegan, vegan, mas lalo na. Itong mga di nagkakaroon ng karne, o sira o kung ano, o maski nga ni, ano yan, honey or cheese, araw kayo na mga hali sa mga hayop, then na sila nagkakaroon ka yan. So, paano sila magiging ko yan? And there are other forms because ano ang masasabi tayo na nagpapaluho sa imo? Ano ang pigtatawan mo ng focus sa imong buhay? Vegan ka, vegetarian ka, pero yung nga niyan, sobrang hilig mo sa sine. Araw-aldaw ka nagsisine. Igwa ka pirming nasa Facebook ka pirming mga Yes. 23 na oras, araw Yaw oras na. ka na lang nagpapahingalo. Actually, Sarang oras sa katulog bako lang ko siya. ginigano. It's a common na ngunyan, phenomenon. Ako, Opo. I'm also guilty of that na dakulono na oras ko minsan sa social media, sa media. Facebook, sa Messenger, etc. So, iyon ang importanteng point niya. It is not so much what you let go. It is not so much what you deny, but ano ang espiritu kan sa imong dying self. Iyan ang kuyan dyan. Kaya kung mahilig kang mag-coke, kaya nga ni may diabetes ka, halion mo lang ulit itong coke na ito, makatios ka daw. That is more meaningful in Lent. Parang disiplina mo na. Exactly, discipline now. Yung manan ko yan. Exactly. And spirito ka is to discipline yourself so that you may be able to follow Christ. Pas magian kung day kang mga extra luggage sa buhay mo. Mas madaling paasanon ang cross kung day kang ibang karga. Kung wala tuunan sa imong karga, paano ka pumapaasan kang cross na tinatuon ng Iwan agad po. Pero paano po ito, Bishop, sa mga aki and those who are physically unable po na mag-obserbar po kang Lent para manungod po sa fasting and abstinence? Ano po ang pwedeng concept na gibuhon nila? Actually po, ang fasting is only required sa mga nag-edad ng 14 as sagkod sa 60 or 59. Pag nag-60 ka na, bako ka nang obliged na mag-fast. So, exempted na sindaan. Mga senior citizens, citizen pala. aram ko, bako lang kaming obliged. Pero, di man gustong sabihin na di kami dapat mag-fast. Kung muyaming mag-fasting, iyan. And ko yan, while about itong abstinence is from ko yan. So, mga aki ina na ko yan, 8 years old sa good sa itong kayang mag-ano. Except, itong mga may hilang, itong mga igo talaga ng special diet, na Apo. yan, exempted yan sinda. Apo. Dahil yan sinda pigre-require na ko yan. Now again, sabi ko, while they are not required, unless talagang magiging ano man yan sa salud ninda, they can also participate in these forms of penance and sacrifice. So, while it is not obliged, they are encouraged so that they may also develop the spirit of Lent. So, yan ang importante. But the church is compassionate sa mga aki pang maray na day pa dapat mag-fasting. Yan sabi ko nga ni 14 yan sagkod sa 59 years. Yan lang ang mga nag-edad na pwede ayuno. Ayuno. And then all the rest so ang abstinence naman. Igwa po digding reaction na rin na hapon Ate Jen and Kuya E. Very blessed po kami na nadadangog mingon yan si Bishop Bong. Dako lang bagay ini sa pamilya, lalo na ang mga di pa nakakasabot nin marhay manunugod sa Kwaresma. Sabi man ni 438, kaipuhan po ba talaga ang pag-ayuno sa panahon kang Kwaresma? Paano kung daiiyan magibo? Dakula ba ang kasaalan na pwedeng makomit? Kuya niyan, ako para sa kuya, day tapagkumpara na tamiling day mo pigigibo yan, kasalanan. Kasalanan. Inot sa kabos, natataday mo nagigibo. Kung dahil may kaulangan ka, halimbawa, igwanin mga tao na ansayin ng trabaho is kuyan heavy, Opo. na Opo. day piga-obligar kan simbahan and talagang kung mag-ayuno ka baga pero nagdadara ka kay mga forklifts, mga itong mga darakulang ko yan, machines, asin ikukuyan mo man ang sa imong sadiri, nasasabutan kan simbahan kung day ka mag-fast. Pero kung igwa ka ning panahon na mag-ayuno sa ibang aldaw, gamiton mo yan oportunidad na yan. So, data paghilingon na, tamiling day ka na kapag fasting, may kasaalan ka na tulos. Ang kuyan po, bako po yan araw kayo ang pagtratar sa sato nin sa tong kagurangnan. Ang ginahagad niya lang po na sa tong simbag ini, if God is generous with us, we also are asked to be generous with Him. We do not treat Him na ginibo ko ini, regaluhan mo ako kagurangnan. Opo. Kung naiki ko ginibo, padusahan mo ako kagurangnan. Bako yan kuya na magayon na espiritu kan karesma o magi an espiritu an relasyon ta sa kagurangnan. Marahayon siya. An importante para sa sato
kamautan ta na sundan siya. Kung nadidipisilang kita, then sabi ng kagurangnan, try again. Ang God is a God of many second chances. He will always give us a second chance. Pero ang beses na kita nagrani sa konfesyon para magkumpisal sa padi, mabibilang mo pa daw, daina. Pero nasa naso talaga daina ko kurumpisal. Pero sa mga regular na, ara mo na, kadidit, ikukumpisal mo, so kasaalan mo na naman. Kinumpisal mo, hindi ka ito pa. Nasabihan ka na kampadi, garunoy na dango ko na yan sarong simana nata tayo no dahil man ang sabi kang padi maghingo kita iyo aram nin Diyos na may maluya kita kaya mahagad kita ning tabang tanganing araw ka so kung day man kita nakapag-ayo na abstinensya pero nasa na po continue mo talaga kung sinabi mo hindi ako nagtutubod ka yung labot ko sa Diyos hindi akong pakilabot sa iya Sinungo-sungo. iba na iyan pero kung ara mo na importante ni kaya lang di mo kaya o may mga kaulangan ito nga sabi ko nagihilang di ka man kan magkakasala sa kagurangnan. Okay, minsan kaya baga partner Bishop, minsan nangyayari sa ayan, may magkadarangog kita dyan sa luwasan. Di ka ngaya ayun makasalanon ka. So ibang kaisipan dito pala na. Pigmamarkahan tulos ang kada sa bakong araw kay nan kagurangnan. Yes. Aram niya kung ano ang nasa loob kang puso. Kaya nga niyan sabi tabaga we look into ourselves and that is where the Lord sees and knows us better. Not so external ko. Pwede kitang pirming nakaarog kan katiplo kan mga kamot sa tabag kagurangnan pero ang nasa isip tabaga so mag-ambisyon. Ano na rin daw ako makakaabas na naman. Kagurangnan tabagin man ako di madakop. Ginamit sa kagurangnan sa maraot na Yes. ano yan, nangadji na makaikit pala na no. Oo, nako naman. Kung ano ang nasa sa tuyang Nasa nasa puso puso, anong nasa sa sabi nga ni sa Tagalog, sa loobin. Sa loobin. Diba? Iyo man ang tigdadangog ni Lord. What pala. is inside of us. Yes, Diba? oo. Oo. Yeah, that's really the spirit of Lent. And that is how we understand ini yung pagsunod ta sa kagurangnan. Dahil nagsakripisyo para si Jesus and siguro sa good mo niyan, data talaga totally na sasabutan yan sakripisyong yan sa krus. Kaya taon-taon pigtataw sa tuwing oportunidad ni kang Kwaresma na sabayan ta siya kuduman sa sa iyang pagsakripisyo kan sa diri niya sa krus. Nagdupa siya duman. Natatinugutan niya Diyos siya, nagsakit siyang araw kay ito. Kung nadalan ta itong the Passion of the Christ ni kuyan, araw ta guraming linanog na marisulawas niya kay ito. As Opo. Data pag una-una araw kay and sabi nga ni ketong ni Saint John Paul II when he watched it sabi na it is as it was araw nga kayan so pagsakit nin sa tong kagurangnan so natataarog kay ito because he wanted us to be freed from the slavery of selfishness and sin nasagod mo niyan iyo pa manggirari na natutugutan tan sa tong sadiri maging oripon kan kasalan kan pagka makasadiri pag-ambisyon sa kapwa pero sabi ko nga ni God is giving us always another chance kung dahil nakitang chances aloy nakitang nakalubong sa iraro Iyo man ang ganun. pero yaw yan ang Kwaresma is always that call and magayunon pirmi ang team song kaining ko yan Lent come back to me with all your heart sabi nin kagurangnan long have I waited for your coming home nagahalat ako. Karon sarong itong magayon na bagang parable kang prodigal son na sa pag-uli Opo. niya ito na duman sa sayang ama pigahalat siya kaya kan mahiling siya dinalagan siya ni padiris niya kinugos aros araw ganan mahal na Diyos day kondisyon kun mamuot So, come back to me with all your heart. Bako po hap. Iya po. with all With tama all. yan. All. Okay. With all your heart Ang iba kabanga sa gano'n eh. Oo. ang saro kay Jesus ang saro kay Jessica Ibang pangalan pala. Kristo ano po. sin kay Christy Opo. Any additional partner na Opo, apod kay Bishop? Sa laog po kang pamilya, paano po, ngunyan na taon, di ba, may nagbutwaan na po or tigtugutan na po, Bishop sa mga aktibidades po. Nagpaluwas po ang Diocese of Legazpi ni kasuratan na pigtutugutan na po sa iba pong mga aktibidades. Paano po may embrace kang sa laog kang pamilya na mas maging, kumbaga, mas maging meaningful pa po and masunod po ninda ang direction kang pag-obserbar kang Lent ko niyan? I must admit po na saro sa kuya na medyo naging controversial ining saro sa mga ang kuyan ko ang circular letters manungod sa pag-issue kan sa prosesyon itong sa lubong lalo na may mga kuyan duman may mga instructions ako na
limitahan itong mga imahen aron kayan. So, ang kuyan, pigpaliwanag ko giraray sa mga padi ka nagmeeting kami kasudma sa General Assembly mina. Kanya ko, may duwang bagay kitang tatawaning atensyon sa pagtabang ta sa satong kuyan mga tao na kung tanganing masabutan ini ang espiritu talaga kang Kwaresma asin kening pagkabuhay liwat nin kagurangnan hali sa kagadanan sa krus. Inot sa gabos nga niya ko, igwaan sa tuyang ko yan, simbahan, katukduanin, tanganing masabutan ta kung ano nga nagadan istorya nin pagsakit nin kagurangnan. Ano ang istorya digdi na mawara itong sumanlain-lain na mga, kumbaga, legends o mga myths na manungod sa kuyan sa pagsakit na ininin kagurangnan takadakol mga kung ano-anong mga kuyan dyan, istorya. Kaya mabalik kita duman sa scriptures asin ining sa tuyang mga pigigirom do magpuon lalong-lalo na magpuon sa Huwebes Santo, Biyernes Santo, Sabado Santo sa Domingo de Gloria. Ining tulong aldaw na itong pigaapod na Paschal Triduum, tulong aldaw tapaghurupor. Kaya ini sabi ko nga ni digdi nagtatapos itong Kwaresma. Ining tulong aldaw na ini, dahil na ini pigre-regard na parte kan Lenten season. Okay. Because these are the 3 days na of celebrating Easter. Ang sarong bilog na celebration po ini, magpuon sa ang itong remember takan huring pamanggi, Huwebes Santong Banggi, tapos itong Biyernes Santong Aga, pagirumdum takan pagsakit, asin pagkagada ni Kristo sa krus, asin ang pagmundo kan kinaban Sabado Santo kaya dahil kitang pigigibo dahil ining activities ang simbahan dyan sagkod magsabadong banggi yun na napigapod tang Easter Vigil asin iyo po ni sa Easter Vigil na ini sisilibraron tana ang pagkabuhay liwat nin kagurangnan kaya ining tulong bangging ini itong so Last Supper, itong Adoration of the Cross, pag Biyernes Santo, yaon na dyan so procession kan mga pasos asin itong Easter Vigil na pagkaaga yun na nga nito so Easter sarong bilog na celebration po ini. Dahil tayo pwedeng pagburulag-bulago na sa Huwebes Santo sa na ako maantinder, Biyernes Santo sa na, tatapos naman ang kuya, nagadana si Kristo, bala na siya mabuhay. So pagkarobag ang kadaklan sa sato, sa totoo lang, gusto ko ining sabihon, kadaklan sa sato, nagtatapos Biyernes Santo. Maatinder kita kang prosesyon, yaon kita sa kuya, nagdadango kita kang 7 palabras. So yan, yaon diyang gabos. Focus ang kadakulo na tao dyan. Pero nata, pagkabuhay liwat ni Kristo, piraan na sa simbahan. Haros din na sana. Nagnata. Sabado Santo, puro na nasa dagat. Nagsusurimming na. So iyon at pa nito, tapos na sa Biyernes Santo, tapos sa Semana Santa, dahil po, tapos na so panahon kang Kwaresma pero ang Semana Santa ining so tulong aldaw na ini magtatapos ini sa pagkabuhay liwatin sa tong kagurangnan. And I hope na ini ang sa tong tawaning focus na dailang nagadan si Kristo sa krus kundi nabuhay siya liwat para sa sato. Iyan ang importante ang pinakakuan. Kaya kung sagud lang kita sa Biyernes Santo, hiling nga po kuminsan, ang buhay ta, sagud sa na sa Biyernes Santo. Sagud ko niya. Kung sa na Biyernes Santo, paano po dito pigtugutan ang Diyos na isilibrar ang sayang pagkabuhay liwat sa satong mga buhay. Ang gusto, di ko mapigsasabihin na tamiling nag-atinder ka kang pagkabuhay liwat, di ka ng utang. Marainan sa imong hilang. Kundi, sa tahaw kay ning hilang mo, kadipisilan sin kadikluman, maugmaan sa imong buhay, tak si Kristo na buhay na para sa imo. Yes. Asin igwanan ning bagong kahulugan an sa tuyang buhay dahil kay ni. Iyo po ini. Now, so, iyo po ini ang gustong i-explain kan simbahan kay ining mga selebrasyon na ini dapat sinasabayan ta asin dinadangog tang maray ang kahulugan. Kaya lang, bako man kaya lang, at the same time, igwa mo po ginapigapod na popular devotions. Opo. As in, yun na ini, ang pagdalan kang prosesyon, ining mga pabasa, ini ang mga kaitong panahon, kan bako pang readily available ining mga seremonyang ining pagtatao kan simbahan ngunyan, ang mga tao, padago sa indang mga private devotions, ininganing pabasa. So mga haralawin, perang aldaw yan na nagkarantaan. So bilog na pasyon, magpunngani kun minsan sa creation, so may bugumbagang ko yan. Napigkakaranta yan. Yan, itong prosesyon, kaining ko ini popular na maray. And this is what we call popular devotion. And these are experiences of faith.
ang mga tao pag nag-agan nabubuhay sila ng pagtubod. Kaya lang ini medyo may romantic and dramatic ko yan ang component yaon dyan. So magayunon si ina napapalu kat dahil taan kagurang na nagadaan sa mga arugan may mga, so an emotion daradara pero parte ini kan popular devotion and our Holy Father bako lang si Pope Francis, the previous popes si Paul VI, si John Paul II, si Pope Benedict, and now si Pope Francis, they have recognized the value of popular devotion. Kaya sabi mi, dahil basta-basta haliun ining popular devotion na ini sa mga tao, sagod na di kita ning proper catechesis, madidipisilan kita sa ako yan. So, i-deprive the senda. So, itong what makes their faith also alive and meaningful. Yung man po yan, ko na, kaya ining mga manlain-lain na mga activities ini pag Holy Week, magayuno na ang mga families nagpaparticipar as family bako lang so individual na kuya Stations of the Cross magayo po paghilingon pag madyan kita sa simbahan may mga pamilya diyan na nagigibukan private Stations of the Cross duman sa loob ng katedral o sa loob ng parokya bisita iglesia mga families na nagbibiyahe nagdadalaw ng mga simbahan these are popular devotions parte ni kan devotion ito and they are meaningful and I hope we can continue with this but with the proper catechetical instruction. Yes. And understand. Di na iba ang direction, Bishop. Yes. Sabi digdi ni Bob Monch, watching from Canada, thanks a lot for sharing thought about God's greatest love for us and how we become grateful. He showers blessings to all His faithful ones. Magandang buhay sa ating lahat. God loves and blesses forever. Marino pagkahapon man daw po, Bishop Bong. Salamat po. Siya rin po sa Indo. Sabi bandig ni Bishop, please give my thanks to Bishop. He explained the tradition in the Catholic Church in a simple way, easily understandable to a layman like me. Salamat. Salamat po sa mga nag-antabay. Oo, kaya mas malino talaga partner, 'di ba? And talagang maugmahon po kami na nakaiba mi ikangunyan Bishop. Day na po kami ning kahaputan ika partner, okay ka na. Unless po may mensahe ka po sa tuya na lambang miyembro kang pamilya ko. Hindi gusto ko lang pong tawan ang doon ining ko yan na ining panahon na ini kang Kwaresma we tend to look at this somehow in a negative way dahil nga iyan sa puro ayun abstinensya penitensya makumpisal dahil pwedeng mag-aro kayo magbawal aro kayo yaon yan sa mga santos ehersisyo so garong puro sakripisyo puro penance but importante ini sa satuya sa good na di kita nagdidisiplina kan sa tong sadiri undergo kay ning mga siring na sakripisyo data man na di-develop an sa tong sadiri an sa tong mga kalag just like somebody who wants to be itong magkuyan so ang bodybuilding o sarong maray na atleta mina-undergo sinda ki physical training na kumisan masakit na maray dahil sinda nakaon ng basta-basta tangani na itong kuyan so healthy as in nutritious food na mapakaray kan sa inang lawas arog mo po yan kayan. Ang nutritious food tangon yan are the sacraments. Ang nutritious time to be healthy ngayon is when we join Jesus in the sacrifices that He is offering us. So, let us look at Lent as a beautiful season of grace. So, iyo lang po yan ang gusto kong na data paghilingon in negative sense, ay, nakulo din nga, kumakaon araw kaya. Kuminsan, ayuno. Kuminsan, maayuno kita, bawal magkaon. Ang ayuno baga po, ang meaning is, makaon ka nin one full meal sa tulong meals mo mapili ka diyan kung ari na full meal itong dua medyo so bako talaga di mo makukonsider na full meal maski pagsabayon mo so pagkaaga makaon ka lang nin tinapay or kung may kape okay so bago ka po mag-alas magpangunto uy sabi mo na madidismayo na ako alas 11 pa sana ano daw kung pili ng paano piko-focus ng maray so gutom kundi so nag-participate ka since uy magayunan ni dahil ta binutasan ko sa kung sa diri sa pagtiwala ko sa pagkaon di ako nag-rely sa mga araw kanita nadidisiplina ko sa kung sa diri magayon so depende sa attitude ta paano yung malagod yan ang maging bunga kaining magayon na panahon pong ini as in I hope we see you until Easter Sunday. Yes. Bako lang pong Good Friday. Good Friday. So, tandaan po ninyo bako hanggang Biyernes Santo. Minsan hanggang Biyernes Santo sa kita nag-irilingan. Kaya partner lugod, kung hanggang Biyernes Santo lang, tapos na partner sa Kwaresma, Biyernes Santo man giraray ang pando partner. Ano tinapusan mo? Biyernes Santo ka natapos.
Easter Sunday na Biyernes Santo manggararay sa panda ko. Opo. So parang do more, di ba, Yes. than do less. Kumpletuhon ta. Kumpletuhon Kumpletuhon kita. ta. Sige, partner. Salamatan po, Bishop. It's our pleasure. Pleasure. And Greetings yan? po sa gabos sa mga nagdadalan as in mga naghihinanyog. Thank Apo. you, Kuya O Jenny. Thank you very much. Most welcome po. And salamat man po, Bishop, sa pirmi pong pagtaoning oras sa Samoy Adigdi sa programa. We are so blessed Opo. with Magiging, Bishop mas po. magiging behave na po kami ni Kuya. Mas hindi ako Tultulong kita ngunyan Okay, thank you very much mga tugang. Si Bishop Bong ang satuyan na nakaiba ng ngunyan na pagkahapon and of course si partner dyan. Partner, madiretso naman kita matawan naman sa sakripisyo man ni Kuya na barahalat sa tuya kang komersyal. Itatao ta naman ngunyan. binilog na ng gano'n. Sa aga naman, itao ta naman kay Kuya Nald. Nakaantabay sa tayong Facebook Live, si Ringman ang raya ang partner sa Indang Harong. Nakaibata po sa lado technical, si Kuya Ronald Baldo sa IT, si Richard Azores Astor and Tresha Litana. Ako po si Kuya A. Iniman si Jenny Mati Balyaran, mabalo sa pagantabay. Bye-bye. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. An oras hatod sa Indokang Today's Spaghetti.